Go garid rith bheannaí hiréir a bhfuil an Crith Talún seo, agus is a gúigar cúnair atá buailte le tóir na Pacastáine a bhí a epalór. Brethach an creatháin agus íorchreatháin sa phríomhchathair Kabul, 110 km éigean siar. Ceantar sléamh túil scuite é cúnair, agus dág sciorthaí talún agus an drochaí atáir na bóide go raibh luchttarthála i dtíobh le síntáin is ingaráin, chun duine leonta a thuairt an ospidéal sa chathair is giúra, Jalalabad. Bótha aimid is dóibe atá a bhar a bhór na dithe sa dúthe ar gúilta seo, agus tá sé ina iminí go bhfuil fadamh mná is leanaí golóir sáinithe fes mionagar na bhuirignamh seo fós. Dúirt úr leabhraí ar son na haireachta gnóthaí baile nach raibh áireamh crín dianta ar líon na marabh fós, mar eall ar a dhheacara bhí sé ólas a áil ná cumarsáidíanamh leis na bailte beaga atá brecathe ar fud na leann scéar dúil, cuideacha atá scrista go thomaláin. Cé nach anmh tubaistí nádúrtha in Afganastáin is measa an scéal ó tháinig an Taliban thar neise gocht in 2021, agus ó tháinig laghadú ar chabhracha an úil idirnáisiúnta. Tá na géirithe in Afganastáin buinte go leor leis an biliteacht inscinne, agus dar náis an lá tá nuan tá níos lú acmhainní ar fáil. Tá lán daoine gortaí sa Crith Talún seo, rud atá díon na Seirbhís Íslandse, agus bhíoch go leor mrath ag obair sa chóir Íslandse, néim níos mó agus cinnte go méid teannachar nachbug ag sin ar a méid cúnamh atá muid an nach ar fáil. So má lachar sin tá na milliún teifeach do bhana na Afganastáine dultaisteach ar tóran sa tír le DNA, agus í a díbartha ón Pacastáin agus ón Iráin. Bhí ospidéal Jalalabad a chorthar muil hena dá dheasca sin. Bhí an plódú sin a dul an olcas a gahabhan le, agus tiladó siúd a gortaíoch áúirt sláán. Dara ó Cuíomh, nuacht TG Ceathirt.